ADTL hala'o peskiza identifika sentru hirak ne'ebé Ministériu Edukasaun estabelese ona hanesan iha Dili, Aileu no Lautém, hodi haree ninia utilidade ba ema ho defisiénsia sira-ne'e to'o iha ne'ebé. Segunda-feira ne'e, Diretór Ezekutivu Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, Cesário da Silva, informa, peskiza ne'e hala'o iha fulan rua liubá ba ema ho defisiénsia sira, hodi haree kona-ba efetividade sentru sira ne'ebé estabelese ona ne'e. No husi peskiza ne'e, deskobre katak sentru formasaun hirak ne'ebé estabelesidu ne'e enfrenta menus ekipamentus nesesáriu sira ba ema ho defisiénsia sira. Peskiza ida-ne'e foku liu ba identifika sentru rekursu sira, liu sentru rekursu ne'ebé mak eziste, hanesan Ministériu Edukasaun estabelese ona, iha Dili, Aileu no Lautém, atu nia utilidade ba ema ho defisiénsia ne'e to'o iha ne'ebé. Nune'e peskiza horisehik ita lansa peskiza ida, ekipa ADTL fulan rua kotuk halo peskiza, fulan tolu halo peskiza, liu ba hasoru ema ho defisiénsia sira, jestór sentru rekursu sira, hodi haree kona-ba efetividade sentru ninian iha sira-nia rai. Nune'e husi peskiza ne'e deskobre katak sentru rekursu estabelesidu iha munisípiu tolu. Ninia dezafiu ne'ebé sentru sira enfrenta maka ekipamentu sira nesesáriu sira hodi hatán ba ema ho defisiénsia. Mas koñesimentu staff, ema sira ne'ebé iha sentru formasaun rasik. Limitasaun ema. Iha ne'ebá oinsá atu bele fasilita ema ho defisiénsia sira bele asesu ba sentru rekursu. Sentru rekursu nia intensaun loloos ne'e atu bele prepara kondisoens sira ba ema ho defisiénsia. Maibé saida mak deskobre husi ne'e, sei iha limitasaun barak. Limitasaun barak, por ezemplu, ekipamentu sira iha, ami-nia identifikasaun katak mákina braille ne'e hotu-hotu iha. No fim, mákina braille iha Aileu no Lautém avaria, labele funsiona. No ema deskobre katak ema ne'ebé atu halo operasaun ba mákina mós la iha. Situasaun ne'e ita deteta husi relatóriu ne'ebé husi ita lansa. Solusaun mais prinsipál liu maka presiza seriedade governu i Ministériu Edukasaun atu kontinua mellora saida mak seidauk di'ak, ne'ebá kontinua difikuldade ka limitasaun sira ne'ebé mak sentru iha, liuhusi ami-nia deskobrimentu ne'e, koko atu buka hamutuk solusaun. Liu, úniku solusaun ne'e aloka nia rekursu. Rekursu finanseiru, por ezemplu, orsamentu ba 2025 ne'e tenke aloka ona rekursu hodi mellora sentru. Mós aumenta staff sira. Peskiza ida-ne'e to'o de'it iha munisípiu tolu ne'e, maibé ne'e referénsia ba ministériu sira seluk. Tanba ne'e maka Ministériu Edukasaun, maka husi peskiza ne'e mós hatudu Ministériu Edukasaun inisiativa ona atu kontinua alarga sentru rekursu ne'e ba munisípiu. Por ezemplu, tinan ne'e sira hakarak kontinua tan iha RAEOA. Ami di'ak atu ba munisípiu sira seluk. Portantu, sentru ne'ebé estabelese ne'e ho nia intensaun loloos mak oinsá bele prepara kondisaun ba ema ho defisiénsia sira, maibé realidade sei falta buat barak hanesan mákina letra braille no seluk tan. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.